Amanginang, selamat hari Minggu. Alanang mulatan nama ibadah, jala masuk ma rombongan yang prosesi jongjong mahita di Inganat Tabi. Hudul Mahita. Dihamu amanami dot inanami masuk nama hita tu parminggota di bagasan sadarion tapuji matu hata marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi porbadia na tumo palangit dohot anoon amin ikon songoni do hatakku na ruar sian pamangaku dang mula boti tuau ikon bahenon na dolomo ni rohaku jala ikon majadi do ubahen na hutongos o sudehamu akan namawas Roma hamu tu aik jala hamu akan asomarhepeng Roma hamu manuhor dohot mangaton say Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor say lului hamu majahoba bican tarbain dope jupang ibana jauh hamu ma ibana bican jonok dope ibana haleluya. Haleluya,
Tangiang Mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, nabadia doho pardosa do iyang gohami, alay dion dingi hodo akan namarhaposan jala nama porus tuho, ala ni rohami tuho, mangasahon asin ni roham, say unang tulak kami sian jolom, akup ni ilehon di hami roha nagirgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di parminggota sadarion, ima patik parjolo satro di patik pasopuluhon, patik parjolo, audo jahobam debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaanmu jala, dang jadi sumamonmu manang. Ahana sarbajuan gijang, dohot na di banua tongaron. Ro di nadi bagasan aik nadi toru di tano. Iago tunggabe si saumbaon manang si uluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Ay hona uhumna do sogot akan namarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapa badiaon ari minggu. Dina onong ari mamulah hamu na kesulawanmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah di bata doi. Dan jadi homangula anggo di ari sadari. Manang anak nape manang burung, manang naposom ilahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di pangisini hutan ni halakpe na ngabageti hutam. Ai dinaonom ari do tompa di bata. Langit dohot tano, dohot laut, dohot na di isina. Dungi maradiando ibana di ari papituhoni di baheni do umbahena di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradianai jala di parbadai. Patik palimahon ikon pasangapon mudona torasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah de batam di ho. Patik paonopon unang ho mamuno. Patik papituhon una ko mangalakup. Patik paulako, unang homangako. Patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata na sututu maralokon dongan jolma. Patik pasepuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang na poso na bawa, manang na poso na boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe uganan ni donganmu. Kuha do paddo ni debata taringotu patik na sapului, odo, audo Jehovah debatam ni na debatata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhod do dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton pinoparni aka na sogo roha diau, alai asido rohaku di aka na maribu-ribu, aka na marholong ni roha diau, naso mangalosi patiki atong rap mangidogo gomahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say paggugoy mahami mangulahon na homba tu patikmi. Amen.
Tatopoti madosata di hadapan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami pargogo na sohatu dosan, para siro hami dahami na dangolon, narodo hami tujolo manopoti dosa nami na godangi, di bagasan hajahatot do hami tubu, jaladang adong haporsion di bagasan rohanami hian, saluhud do hami manibil sian akadalanmu, macai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami, alai Tuhan, alani denggan ni basam dot asini roham. Say unang paingot-ingot akadosang dihapuson nami, dohot pangalusyon nami. Say ingot mahami homba tu asini roham, dohot denggan ni basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songono dohata ni Jehovah. Unang homa biar ay au do siluluhoko. Nunga pola hujo guarmu. Au na punaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabege mahata ni debata epistel di minggutta sadarion, imana tarsurat di Rom bidu onom ayat 15 sahatu ayat 20 atong beha nama mardo sama hita ala ni gonggoman ni asini rohai, dada ginonggoman ni patiki hita, jauh ma anggoi. Dang diboto hamuan. Ia tusi di pasahat hamu dirimu gabe hatoban pangoloi. Hatobuani do hamu akana mangoloi. Manang hatobani do satu hamatayan. Manang pangoloi tu hati goran. Alai mulia tema di debatha, alasal putiki pangadopan muna didosai, gabe pangoloi hamun waing sian nasa rohamuna diruhut ni poda nong sahat tuhamu. Aedung malua hamu siang dosai, gabe tunduk dohamu mangoloi hati gorani. Ruhut ni col mamahu upamahon ala ni hagalion ni daging muna, ay songon nang pinasat muna aka ruas muna,
gabe pangului di hahodaron dohot di na so uhum mangulaho na so uhumi songoni mapasat hamun waing akaruas mutu hati goran laho pabadia hotca. Tutunian ujung hatobani dosa hamu, malua dohamu sian hati goran. Atong dia do parbue muna disi, aka na hinailahon muna anggo nuaing ay hamatia do hapatian na. Alay nuain, dung malua hamu sian dosai, dung gabe pangoloy di debata hamu, adong do parbue muna tu habadiaon. Jala hamulua na saliling-liling na do hapatean na. Ay upa tinuhor ni dosa do hamatayan, alay basa-basa ni debatado hanguluan sa liling-liling na marhite-hite Kristus Jesus tuhatay. Ido sahat na martua do aka na tumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amin. Tidak kon maha porsio tai songo nahina tidak kon ni dongata saha porsion di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehova ido ama pargugo na suatu dosa na tumo palangit dohotano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabe-gabean sia tod di porbadia andorang suhabubuhan ido tuhata natumo na bernit di panguhuman silatus na matetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua turu dung ditanom na mula mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamu debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pa ema mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsea jalarung sada huria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Kor hom perupuan HKBP Serpong.
tabege matik ting ni huriatta. Paralado hagabe serpong pasahaton selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan di bagas joro dohot napatupahu permingguan di bagas ta ganuk mersada-sada. Lau suhutma pasahaton nami sian paralado selamat ulang tahun turuas nihuria 6 ulang tahun hari tubuh dohot 6 ulang tahun pasari peo di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat sama hita salhutna. Guarni mingguta ima minggu 20 dung Trinitatis. Mingguan 30 Oktober 2022 masuk mahitat minggu 20 dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaun ni debata ama anak dohotori parbadia. Topik ni mingguta ima guruhon nadinggan pasohot najat. Belajar berbuat baik, berhenti berbuat jahat. Berita anak lahir. Nah di hari Kamis 20 Oktober 2022 nunga di basa-basa otuata sedat anak boru tu keluarga Manahar Amang Manahar Gultom inang Rosenti Silitonga nomor register 0437 Kanaan. Nah dari Kamis 20 Oktober 2022 nunga di basa-basa otuata sedat anak boru tu keluarga Joel Martin Tambunan inang Malem Valerina Tadigan nomor register 1041 Wik Kanaan. Di pasdo lagi nang natrosna saya di pasu-pasu tuhat tama danak natubui nang natrosna. Ruas ne baru Mamuka Sedarion Minggu 30 Oktober 2022 nunga tajalo geberos ni hagabe serpong keluarga Fernando Janrat Pahan inang Megawati Lumanggaol dohot 2 hala yanakon nomor register 1125 masuk wi Bethlehem. Ruas Nabida Mamuka Sedarion Minggu 30 Oktober 2022 dangtar surat geberuas nih hagabe serpong. Sada keluarga Dedi Siombing inang Flora Monika Stinjak nomor register 0509 ala nunga pidana sida tu hagabe Marubun Resort Balimbingan distrik 24 Tanah Jawa. Nabaduahon keluarga Suparman Senturi inang Farida Boru Manalu nomor register 0626 alana nunga pidana sida tu HKP Kedaung Resort Salembaran Distrik 21 Banten. Titing Perbagason, Titing Perjolo, Neng Majalo Pasu-Pasu Perbagason, Julio Stephen Siagal Sihombing, Ruas ni HKP Pabrik Tenun Resort Pabrik Tenun, Yanakon ni Amang Irwan Sihombing, Inang Neti Tiahan, alamat Jalan Danau Singkarak nomor 111 Seagul Medan Barat. Dohot Helen Marcelina Opusunggu ruas ni hagabe serpong resa serpong boru ni Amang Arianto Opusunggu inang Situades Mersilalahi. Alamat Jalan Hutama Karya nomor 3 Kademangan Setu Masuk Ikanan. Pasu-pasu Perbagaso di Patupa di hari Selasa 29 November 2022 pukul 10 di gereja HKP Pabrik Tenun Resort Pabrik Tenun. Parjamita di permingguan pukul 10.30. Nah marjamita di permingguan pukul 10.30 waktu Indonesia bagian Barat Ima Reses HKP Distrik 21 Banten Amang Pendeta Juniaster Hutauruk. Parpidan Manang Mutasi Padita HKP Resort Serpong. Sedarion Minggu 30 Oktober 2022 di permingguan pukul 10.30 WIB Patupaon ni Huriat tama pangujakonon ni Amang Pendeta Samuel Togangal Hamonangan Ambrita Gaya Padita HKBP Resort Serpong Hobar tu SK mutasi nomor 473 garis miring pendeta garis miring SK garis miring 08 garis miring 22 Laos Pabor Hototama Amang Pendeta Robert Hutapea Nagabe uluan ni Huria HKBP Bintara Bekasi. Acara Ramatama Patopau Dung Sidung acara Minggu siang di ruang sekolah Minggu. Tabuan ma di bagasat yang ta Amang Pendeta Robert Hutapea dohot Amang Pendeta Samuel Abarita boy merhobas diingan pakobasion de baru bahan sama sangap digoarni Tuhani. Moliate manang di ruas ni Hureta HKBP Resort Kota Bumi narap mar Minggu dohot kita sadariom.
Pakobasian Pertanyaan Week, Rabu 2 November di Week Ebenezer, daring Marhite Jum. Rabu 2 November di Week Philadelphia, tatap muka di gereja tuan rumah keluarga Sanggam Purba Inang Silvia Saan, keluarga Nasir Dumanggal Inang Menterika Simanulang, keluarga Mario Pasaribu Inang Semiano Siregar. Kamis 3 November 2022 di Week Sion, daring Marhite Jum. Jojo Parsidohot menupahi renovasi gedung Nomensen Christian Center di Sipoholon. Domu tu patuluson visi HKB gawe pasu-pasu tu sandok percibion HKB Serpong patuluhon ulaun di renovasi gedung Nomensen Christian Center di Sipoholon. Rencana anggaran gudangna 250 juta rupiah. Domu tu si dipanggil huriat tama asa sudir ruas nihu HKB Serpong Parsidohot menupahi jala manggohi dana tu biaya perbaikan ni gedungon. Tepat tabu ma transfer tu rekening huria. Ulaun kegiatan nanai di Patupa, naparjolo webinar SDM unggul Minggu 30 Oktober 2022 pukul 7 sampai 9 malam. 2. Pembinaan PA PDR hari Sabtu 5 November 2022. Napatiluhon latihan kor dan ibadah PA Napa Sebulung di hari Sabtu 5 November 2022. Napapaton donor darah bekerja sama dohot PMI Kota Tangerang Selatan di hari Minggu 6 November 2022 pukul sia sahat rodi pukul 12 waktu Indonesia bagian Barat. Hatorangan ulon naung mapit bui mata jaha diting naung disagihon merhite WA di tiap grup ni week. Lomba paduan suara rohani keroncong. Di hari Selasa 8 November 2022 pukul 9 sampai 16 waktu Indonesia bagian Barat, HKB Serpong naing gabe tuan rumah lomba paduan suara rohani keroncong HKB Distrik 21 Banten na ni dohotan ni perempuan resort na adong di lingkungan Distrik 21 Banten. Tema ni kegiatan ima nyanyikanlah bagi Tuhan nyanyian baru. Pujilah dia dalam jemaah orang saleh. Tabuan ma di bagasan ternyata asedenggan merdalan jala marture acara. Pesan Sinode Godang manang tona Sinode Godang. Merdala dohot denggan Sinode Godang HGP na di Patupa dari Senin sampai Kamis 24 sampai 27 Oktober 2022 di Seminarium Sipoholon. Ujaha hamima tona ni Sinode Godang. Tona ni Sinode Godang HGP pa onopulonopon mandapoton nahin naholongan sudah ruas dohot paralado ni HKBP di ingan nabe. Asini roha madihamu dohot damai sian debata amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tapuji ma Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai nasai marsihot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana di nasaragam ni pakobasion nai. Di bagasan pangaramotan naido nang perdalan ni Sinode Godang HKBP na paono pulonopon di perhutan Seminaram Sipoholon Tapanuli Utara di bagasan ruhut ni hahipason namar perrumungan tu kopi sapsia sinodangan ni tema marsiurupan mahamu mamorsan akan doki ima dalam mengaradoti patik ni Kristus Galatia onom ayat 2 doh subtema merhite aturan doh peraturan nadumenggan doh sentralisasi perhepengon HKBP marhiras ni roha pahisaton pakobasionna di pertikian digitalisasi. Merhite tema do subtema on dihirim do asalam marsiruban hita diragam ni aka ulaun parhurioni. Dibuka do di senodei marhite pertanyaan dohot ulaun nabadia manogu huhut patarhon sude parsinode madohotisa di bagasan tangiang dohot todi parhaha maranggion manotopon aka habutusan nama saya arga jalan nama saya belga pakorhona tu padalan ni pakobasion ni HKP tujuan ni arion tahala sedo nang haroroni aka panggogomi natakas mangalihon pakirimo dohot pamikirion tu sude persinode marhite hata huhuasi pinah sahat nazida
anggiat sisada udot huria doho pangonggomi paturehon panahit sosial namasa naboi manegai ngolu ni masyarakat doho bangsota. Songoni asa marsiurupan paturehon haipason dohot panguluan nalam tuhisatna. Songoni dohot haroroni Kapolda Sumut terlumobi sambutan Presiden Republik Indonesia Bapak Insinyur Haji Joko Widodo di pengunjungi ni sinode namano sohon hinariko ni parsidohoton ni HGP mangurubi patuluson aka ulom pinatupani pemerintah majaga hademahon ni bangsota hut lamar situdu pataridaon hartaun ni sude ruas nang parhalado di sude inganan tarida do parhisa ni pakobasion ni HGP sian barita jujur tahun na pina adder ni opui porus lamar topido usaho dohot persituan ni hureta manggohi tanggung jawab tu dana pensiun HGP 312,7 miliar rupiah digarar kantor pusat 5 miliar rupiah sian naung dianggar hotu tahun 2022 asasi papungota 7,7 miliar nari mengalunasi utang tai di telepon persinodido asamar husur dana pensiun manfaat pasti gabe dana pensiun iuran pasti Mualiate ma di pasat sinode godang tu sude ruas dohot perhalau ni huriata na dohot mau rupi dana pensiuni akup ni di hama masa ni pandemi COVID-19 lam tu hisat na do hatauan ni huriata memakai teknologi informasi manang IT laho pahebako pakobasion persituan ni sude ruas dohot perhalau manupahi dalam paturehon aka arta ni HGP songoni nang persidohotan ni HGP diaka ulaun oi komunis di barukilhon persinodido nang aka namasa disadok pertibion na pinarukilhon ni sidang raya huria sepertibi ima porang Ukraine dohot aka porang di aka inganan na asing di barukilhon persinodido nang aka isu publik termasuk kerusakan lingkungan hidup tanah adat pelecehan dohot kekerasan seksual Hobar tu panedangyon ni hapersyota iko parsidohot doruas dohot parhala doni huriata mangotapi aka kerusakan lingkungan pelecehan dohot kekerasan seksual di parsiranggut todo nang lahot namasa tu Tapanilu Utara nama negai torop bagas dohot gereja ditanyakon parsinodido aka korban asamar gogo laos di hamauliateho do nang aka pangorupion sian aka huriata na mangurupi aka korbani hehe sian parukilon buloni. Bagas do dihatai di sinodi dalam pasoton sentralisasi perhepengon HGP dung jolo di patupa aka pakareyon na bagas di ganuk terkat. Di totopon sinodi gorang do balgani situhukon ni huria tu program sentralisasi ima 55% sian potensi perhepengon ni ganuk huria tu pusat lahu manuhu program resort distrik dohot hatopan songoni nang manuhu perbalajoan ni sude pangulan ni HGP na pinabaki ni eporus ia potensi perhepengon ni ima 10 sada pilihan na mangihut on ganuk minggu pilihan ibadah 1A, pilihan ibadah 1B, pilihan 2, pilihan ibadah pertanyaan, pilihan ibadah sermon kategorial, pilihan ibadah partupolo manang pasu-pasu, pilihan ibadah ulaun nabadia, pilihan ibadah khusus manang kasual, pilihan hamolateon, pilihan persepuluhan, pilihan bulan manang tahunan jemaat. Si pasahato metu lumabatna di ari patoluhon ni gaduk minggu. Marhidai dang sisarion ni gaduk huriebe anggaran resort, anggaran distrik nang parbalajon ni pangulian ni pangulan ni HGP na tinurgason ni porus parhepengon sentral manang pusat nama nuhuki. Jala 45% nari matading duhuria. Si pakeo tu program pakobasion ni huriai. Nungan niya leleng na dihasi holi hurata hasasaut ni sentralisasi on. Ala terhirim marhite sentralisasi parhepengonon lam hisat pakobasion ni huriata mangaleho dala tusude huria
dohot pangulana patupa aka inovasi dohot kreasi. Laos mangotapi aka hamaolon namar perdomuo tumotasi pelayan dohot dana pensiun. Dung mamolus panigation natakas di terkat huria resort dohot distrik ditetapkan sinagogodang tado amandemen paupaton aturan peraturan HKBP tahun 2022 padenggaton akan namar perdomuan tuharuason tu sinagogodang 2024 dohot sentralisasi parhepengon. Songoni namar perdomuan tu pamaheon ni teknologi di pakobasion ni huria. Pakiot tama amandemen aturan ni baruon mamuka sian sada Januari 2023. Saya diurubi di pargugoi jala di pasu-pasu tu hatta masu di ruas nang parhalaru ni HKP patuluson aka ulaw na tau pahoton haporseon nang pahisaton ngolu ni sadok HKBP. Taingot mahata ni tu hatta di Jeremia 20 ayat 10 namando. Anu ngatakas huboto sakap aka nahusakabi taringot tuhamu nina Jehova. Sakap hasonanga dotahe dada tuhamakuan. Asa au mangalehot tuhamu ujungna na hina hilunguton muna. Seminaris Poholon 27 Oktober 2022 tabe mardongan tangiang atas gorni sude persinode Eporus HKP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Marta dikata dohot tabungu pilihan tanda kasih itu keluarga pendeta Robert Hutapea. Sadrion, Minggu 30 Oktober 2022 di sude permingguan Marta dinghata do keluarga pendeta Robert Hutapea inang Jojor Malalu tu sude ruas HKBP Serpong. Jala diganu permingguan patu-pata do papungu pelian 2 hali pelian orang Suyamita tu huria dohot pusat jala pelian padohon ima tanda kasih tu keluarga amang pendeta Robert Hutapea inang Jojor Melau. Jadi na violet iman non tu tanda kasih tatu keluarga amang pendeta Robert Hutapea. Tapa sahak ma tanda kasih di bagasan lasni roha dohot roha mauliate. Songoni ma seorang titing di minggu tasadarion hatorangan lalu biar pit aka sude ulaun bui mata jaha di titing natar surat. Jala titing parhepengon bui mata jaha di laporan parhepengon nang disagiho tu hita marhita wa group dikan wik martangiang mahita. Ali Tuhan debata nami namar habangsa di Benogijang. Puji-pujian dohot hasangapon mardongan mulia tema di hupasat hami tuho di sala asini roham. Nama nodangi hami ubahe boy hami ro nuaing tujulom mamuji dohot pasangapon guarmu di bagas jaromon. Mendok mulia do hami di sude panugu-nugu dohot padonganemu tu hami ditiki arina salbu ro di serion. Gudang doa kapasesum di ngolu nang parta dion nami. Alani al Tuhan mengido hami. Asa toko mian di parnguluon dohot ulon nami di keluarga. Masyarakat dohot huriam di area akan arina mengihut. Mertanyang hami itu keluarga amang manah gultom inang Rosenti Sitonga do keluarga Joel Martin Tamunan inang Malem Farina tadigan naung di basa-basahon ho sudah danak tu nasida ho maali Tuhan na mangalion hai pason tidak danaki nang natrasana martayang hami ali Tuhan tu ruas nebar ima keluarga Fernando Janrat Papahan inang Megawati Luban Gaul songuni al Tuhan martayang hami direncana perbogasan ni anak Nuriam Julio si hombing dohot Helen Opusunggu dongani manasida asa sudah rencana perbagasan dohot pajan cokom parmatangaon nasida asaho na totong maringan di nasida. Marlas ni roa hami ale Tuhan ala naung dingga madal sinu di godang. Bahema ale Tuhan sude aka haputuson naung di haru-haru ni sinodei marparbuye marhite sude pakobasio di huriam jalamapain hasangapon di guarmu di portibion. Pasu-pasu ma pamareta rap dohot akadonganna nagu monggom hami
salehom matu nasida hapisaran nasian hoi, asa diboto mengaturkan aturan nadinggan natau pasangapon guarmu. Pasu-pasu nang aka parhubas ni huriam HKBP sian hatopan rodi huria. Homa namandongani pimpinan HKBP Pardita Guru Huria Birfrou Diakones ditua namangula dohot sude ruas ni huriam mamuji dohot pasangapo guarmu. Pasu-pasu masudi ama ina akadololi dohot anak boru didak danak. Akan namar sekolah minggu guru malua mengguruhon hatam. Pasu-pasu huriam HKBP Serpong mengulang sudah aka program nang topo di tahun 2022. Homa nama masuk permingguan sekolah minggu permingguan nama godang sermon parladu doh sermon katedral suang soni pertengahan week. Ali Tuhan Dewata sadarion di patu pahuriam do acara paporhaton dohot pangujak konon na posom ima uluan ni huriam di HKB Resat Serpongon. Paporhaton ni huriam ma amanami pendeta resort amang pendeta Robert Utapea tuinganan pakobasion ne baru didongani hodo nasai laon amanamion doh keluarga di huriam HKB Serpong makobasi ulon song pandita resort hu par saulion hamido Tuhan parsor nauli nadinggan rapa do naposomon atong pasu-pasu masudi na hinubasan nasida saleleng di HKB Serpongon jala dongani ma amanami doh keluarga ni do keluarga diinganan pakobasion ne baru asalam rara barita nauli marhite pakobasion nasida suang songoni ojak konon ni huriam ma uluan ni huriam ne baru ima amang nami pendeta Samuel Ambarita laho mangududi pakobasion di tontongan ni huriam songo pandita resort di huriam HKB Serpong ali debata asimaroham leom habistara doh bisu suang songoni gogo nasiat terdimi asa marsahala na posom mamaritahon hatam nembadiai dohot pasauton ulaon pakobasion na pinasahatmu tuna posom pasu-pasu mahami sude parhalado dohot ruas ni huriam asa marsiru pa kami jala masih hobasa di aka ulaon nadingkan pasu-pasu ma ulon ni huriam sadarion marsanga maguarmu tukma asin roham tuhami sude ruas ni huriam tatak masa luhut na pogos na marsahid do na marsak na bidani saroneri homa ali Tuhan Jehovah amanasida dohot pangudian nasida homa nama dongani nama jamita amang pendeta Junias terhuturuk lahu patu bagian hatam asamar perhui dingolu nang parterion nami siganup ari saya oloima pangidion nami ali Tuhan Jehovah marhite Yesus Kristus Tuhan nami na terpuji rab dohot ho dohot ton di parbadia rodi saleng ni lelengna amen. Tur HKBP Resort Kota Bumi.
Tapuji matuhata, huhu tapapunguma peliata. Yesus Tuhan hatorangan ape sara pangkamu sehat kami dengan mata nama harida rohat rohat na umut kodahani
Dameni ribatan na sumurung sian salut na roha, ima na mga ramoti, ati-ati dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mahita salut na. Horas madihita saluhut na. Shalom. Shalom. Ya, melate. Barita naudi di minggu tasadarion, imana tersurat di Yesaya bindu sada ayat 10 rodia 20 tajahama marsika sori narungno di harotas tai di acara tai sonom maridok disi marburi mahamu urasi hamu dirimuna paholak kamu ma hinaroa di pambahanan muna sian jolo ni mataku pasot tamu ma menjahati. Dungi saya romahamu, asa merdabu-dabu hita di najahuba, tuk sura raradu samuna songon abid bunga dabdab, botardo hayanokku songon itak, nakpe rara songon abid hasumba, gabi songon hapas domse. Sudah teman jahat, mulai moroman jua hamu jalaman. Ay penamaan Jehovah do panubah. Ido saat na di hamuna na hinaholongan itu hatta. Mula tabereng tema ni jamitai sebetulnya realistis dui. Jalahona langsung tua teta pikirata dohot pangulauta. Jelas dari dok disi guru kamu mah nadinggan pasot najat. Belajarlah berbuat baik, berhenti berbuat jahat. Jadi sudehi tanah dison ngahia berbuat jahat. Itu isiwe turpun jami tahun, datu mungkin tu resot na dihuta-hutai kan. Tu sude na dihasiangan umma, hatane Tuhani do mandok. Belajar berbuat jahat, belajar berbuat baik, berhenti berbuat jahat. Jadi dak kuboto, saya terus do kita ganu pari harus belajar. Alana namaulan mambain nadinggan mularung dipikirata najahati itu masih penting. Erak mardalan no sonari nadinggan do narwari portibion. Najahat dohot naburju. Ale simpel mah hudok tu hita, sangat logika ya. Ahama akka nadinggan naik kosiulah honota. Telah ahama akka najahat si pasidingota. Kan itu, mulu nadinggan itu pikir apalah mau berbuat adil lah, pendamai, tidak pembenci, tidak pendendam. Apalah norikot di son tidak pembohong, kondona berbahaya, pembohong. Alah pembohong pergabuson aloni holong don. Tidak mungkin seseorang itu mengasihi seseorang atau istrinya kalau dia sering membohong istrinya, tidak mungkin itu. Itu nonsens itu. Tidak mungkin seorang istri mengasihi suaminya kalau sang istri selalu berbuat bohong. Ido. Jadi on mana paling jujur dia du bijolma nasiongon tidak berkata jujur. Molo di Cilegon namaulan membangun bagas coro di sini. Masalahnya IMB izin mendirikan bangunan. Jadi ngata botoi sian media-media AHP kan baik sian media cetak, elektronika, media sosial akademi ngatar barite sangat sulit. Au mandok tu akadongan-dongan. Na menghalang-halangi pembangunan rumah ibadah itu suatu kejahatan. Sonahita nani alona di si Tuhan itu. Bagas joron di bataro dan tabajongcok alai dihalang-halangi
oleh orang-orang tentu. Ini suatu kejahatan besar sebenarnya. Harus si Ferdy Sambo kalau menghalang-halangi penyidikan saja itu sudah melanggar hukum, suatu kejahatan. Obstruction of justice katanya. Ini juga obstruction build of churches. Menghalang-halangi pembangunan gereja-gereja. Ini sebetulnya kejahatan. Kalau wali kota itu sebenarnya sudah harus dipidana kalau menurut undang-undang itu kan itu. Rakyat nadu namanya milik mana dui kan? Jadi diakui mana dui? Rakyatnya anak pelak bataki kan? Marka TV itu sudah kan itu. Jadi itu suatu kejahatan dui. Alai di patorang di son alania masa kesoni memang bangsa dulu raja-raja itu tidak memberikan contoh yang baik. Tuaka sudi napi narmahana, ya bukan hanya bangsanya saja, mungkin keluarga dan apa sebagainya. Kita botol sonari ini kita dalam situasi kondisi yang kurang baik. Ya. Pemangku itu kota, pemangku adat, pemangku hukum, ya, pemangku keamanan sudah kurang aman. Baik kok kamu mah, ini Polri ini selama ini kan yang selalu dihormati, disegani, bahkan diakui benar-benar sebagai pengayom, sebagai teladan untuk berbuat ya baik dan aman. Apa yang melota bereng sonari di media-media ya apa itu kan? Apalagi ada Teddy Minahasa, ada Ferdy Sambo dan keluarga dan sebagainya. Ini juga begitu. Jadi mengulahon akan adingganon sebetulnya adong halak mandok gampang, adong mandok halak maul. Mangulahon patik. Patikan kan ora-ora don, do jaminan keselamatan atau perintah. Perintah dotong. HP gudang do halak ragu-ragu di paretani Tuhanon. Jala berani do hita bersaksi nama olan mangulahon patikon. Saya sudah terangkan beberapa sesi di setiap gereja ini gampang. Lah mangulahon patikan 10 pola murah do. Nama ol di sini ndak ada. Pati pabika hom makan amal maulid ndak ada. Pati foto dia rajin-rajin aja beribadah hari Minggu. Jangan kau kerja hari Minggu, jangan kau pergi ke ladang ke kantor kemana-mana, beribadah aja udah. Lidah unak kau membunuh nih, nah apa amal nih? Mulai dong, ayo membunuh kita yuk. Jangan Pak. Ini ingat ini, kami titah ke-6 nggak boleh membunuh Pak. Bapak aja lah, nggak usah ikut saya. Gampang kan? Unak kau margabus sina. Ba unang iba sa margabus. Tadok ko masongon nda sa songon adang bahat to kasoni ara Kristen duaw. Nagsegulaw no to margabus. Gampang kan? Unak ko mangalakup din na gampang. Ba unang atong seni iwe-iwe ay natanidongan. Seni nyambung-nyambung. Tapake media sosial. Lah kan? Tua kalau mau nirohat tu hagiut ni daging, dah usah. Nanu namol. Alala mau melangkari dosa dunina. Nak perong jaminan syatu hatta melorara dosa muna sonda adab rara songa zumba saya putihkan lagi. Putar dong sonita itu kan jaminan. Molohita mangulahon hombar tu. Nah tersurat di pati kido, tersurat di hata di bata. Ido. Unang jojo kita menyalahon dongan, narung salah ama-ama. Amat tau neringga sama minggon. Sudah gereja ngadi dalam mana minggu. Ale nanggo sare gereja we dang marno se menang arung cocok di rohana dang arung. Nang arung habadia unison arung tikosong gereja unina. Lau tu gereja dia malah tu KPI man ana mendurung pe suarung dia semarin dia sisi dujol masudi. Lau tu Katolik ima saya ulah nomor dabadi ru salisa minggu dison ma udah kudus adi bade di puala kondo ibas konon. Kan yo lau tu KBP mah udah kian koordinasi pata o masuk on macam mah. Ilawi martus halak pandita. Kan itu. Halak pandita. Amang pandita nami. Patuduh majutua gereja nasi tong jalan Nabadia asa tusi Omar Minggu jalan mendaftar ke ruas ni Uria. Rama pandita mandok. Sonon domang. Molo pajuk pang hamusong gereja na didok mi Nabadia i. Urok matuho unang masuk ke tu bagas gereja i. Bah samang.
Molo masuk ke tu gereja i, gabi mago doa ba dia ni gereja i, ala ni ho. Ho na suasia i. Sadi do ko gereja KBP na suasia, ho na suasia. Kita tidak perlu membanding-bandingkan gereja KBP dengan gereja karismatik, gereja lain, tidak ada, itu tidak guna. Makanya oto do waktu mulado hala berdebat-debat Kristen do silomi, itu tidak perlu. Tidak ada gunanya itu. Ini masalah iman. Nggak perlu dipersoalkan, nggak perlu diperdebatkan. Urusak urusan nama nopau dan urusan te. Nggak perlu. Manang buah HP, dengan orang dihita, dengan orang dia lagi sama-sama menang, sama-sama kalah. Nggak perlu. Nggak perlu kita mempersoalkan gereja kita benar, gereja orang nggak benar. Nggak perlu. Banyak orang mengatakan itu ngamoru ruas nyuriat apa? Bukan di sini ya, di Jakarta sana. Buasanin ngalau tu karismati sudi EGBI ngalem berkembang nina. Ngalo morohannya kedua si lari tu sina, son nomor daftar huria, son nomor minggu. Apa masalahnya ruas suka dia lah. Lo mau tu sih. Permingguan. Kenapa? Introspeksi. Di dia doa hasalan naon. Masalah ibadah ke, masalah tata ibadah, masalah musik ke, masalah integritas manusia, masalah pelayannya ke, masalah jamitannya ke, masalah apanya, di mana? Kenapa mereka lebih senang ke sana? Ada apanya? Atau gerejanya lebih sejuk, lebih sejuk? Hal rotu gereja yang mencari aman dotong, mencari damai, mencari ketenangan, dan mencari persoalan, dan mencari hagut turun. Hal tu gereja dan menilai-nilai atau mengintip-ngintip hasalaun ya ke pangulan aku doa kapar haladu, tidak. Menyerahkan diri. Ala taboto hita jol manahurangan, jol man selalu berbuat kesalahan. Saya tidak mau menjudge lah. Kalau terupuknya menjudge dia, menjudge kita dia nih. Belajarlah berbuat baik. Emang ente tidak pernah berbuat baik rupanya? Atau berbuat baik cuma sekali, berbuat jahat 10 kali? Kan itu. Berani mana-mana sotemon. Guru kamu mana dengan? Berarti kita setiap hari harus belajar baik. Dan kalau cukup sehari membenarkan. Berbuat baik itu bukan hanya sekedar memberi. Kalau positif kita memikiri dongan, sudah berbuat baik. Berbuat baik paling hebat itu adalah molo ringkas sama wartang yang ringkas sama tu gereja, itulah perbuatan paling baik bagi Tuhan. Berbuat baik bukan kasih duit. Burju doang mengibah. Asal roh tu son terus cuma keping mana. Burju mata situasi pola nih. Tiap bulan di lendo perpuluhan na tu gereja sorpon lah selalu doa. Nah, tiap minggu di lendo hamna ton durung na balga kesumbangan na. Kita itu memang berbuat baik. Kan itu. Tapi Tuhan menginstruksikan perbuatan yang paling baik adalah kalau kau beribadah kepadaku, ya, berdoa dan tidak memberitakan hal-hal yang meresahkan. Mulut berita nak kena hurang dengan itu perbuatan tidak baik, kejahatan juga itu, kejahatan itu. Kalau tapi kiri pe nasosi pikiran itu juga kejahatan. Luas do pangatusiun ni hajahatan on. Dan ikon saya songon si Perdi Samboy saja hal asal narkoba kejahatan juga. Kalau les perohat memang kena fokus itu kejahatan juga. Kalau dak tato ya kena fokus sumber dia ke janda sona idok di son. Mengarupa ke dia tidak peduli sama sekali. Itu juga suatu kejahatan. Dilihat Tuhan ini dihita ke pasu-pasu. Aka habisuhon parbinotoan dia sudah kadis tenaga itu juga berkat. Mulai tak pakai pembertulan rohana itu juga kejahatan. Ya dang na menjasaka na bongkal na merhebek na morauda. Masih dipaliani sudi kan? Tidak. Tapi mana yang baik? Ido nero harta. Jangan kita menjas bangsa ini tidak baik. Negara ini enggak baik, suku ini enggak baik, suku ini enggak baik, suku ini enggak baik. Enggak, semuanya baik dari hadapan Tuhan. Orang sama cerita. Dapat lagi cerita on, ale fakta don na berita on. Tikyo makoba di Sibolga. Di tapal di tengah 5 tahun adu pan di teresot di sada huria di sada resort sisi 15 tahun pan teresot. Pan teresot terlama.
di Provinsi Sumatera Utara hati haida. Itu. Adong ma tilahaon sada ina, mate buruna. Jadi borunaon na bagahonon baru lulus sian usu. Mate. Sudah mana terjadi kecelakaan mate ma. Jadi mengganggu mana tahun. Oh terjadi di hutan Namironi di sana di Tapting. Baru ya mate bahasa di alam Tuhan iho. Atau bahu di alam Tuhan iho Tuhan tidak. Sapi songoni mainat tai mengangguk badar. Baru Tuhan. Tega dia Tuhan bahasa Tuhan di alam po baru konina. Roma sada ina-ina. Ina-nina baru regar don. Maaf ya, memang baru regar ini. Si legar si lali. Oh eda. Eda kuidak kumartua ho eda. Tuhanim na mangalap borum. Boha mau eda. Halak nias do mangalap buruku. Dak ku bawa sogot boha bedon nina. Anggo borum di alap Tuhan enggak jelas tu surgo. Anggo buruku di alap ala nias tu dia mau sogot. Itu pikiran orang nias itu kok begitu? Sebenarnya orang nias itu kan baik-baik. Ala somal halaki gumodang mangulahon na hurang denggan. Gabi itu. Makanya sot pasomal songal ma birim mangulahon hadaulaton. Kita terbiasa. Mau terbiasa kita manggil kamu lihat untuk gereja terus itu. Ya kan? Mau nggak terbiasa kita makatain adenggan itu integritas manusia. Tadi yo. Roma kena denggan. Mau terbiasa kita ya memikirkan positif, nggak bi positif thinking mah kita jual mana? Udah saya salah sudah nabi dongan. Makanya itu agama Islam itu hebat. Kita selalu mengapakan apa namanya inklusif. Terbegwah inklusif kita salilingun HKBP on tua karena sekitar tetangga ta akahalak nadong diaon. Nggak juga dikasih MB kan? Berapa banyak kita berbuat marsardo masyarakat setempat ini apa semua nilai kita lakukan tidak juga keluar MB. HP halakan prinsip dan margama adalah eksklusif. Maka harus istilah lagi there is no God but God. Tiada Tuhan lain Allah. Nakut Allahnya Allah tidak masalah. Mempertahankan Allahnya dia yang lebih baik. Sama dengan HKBP. Bagi saya itu HKBP adalah yang terbaik gereja yang bisa membawa saya kepada kedamaian, keadilan, dan ketenangan jiwa saya. Jadi halak daun nisan. Masuk HKBP dia jadi bermasalah. Ada ribut. Kan itu. Jadi dianggap gimana gereja HKBP gereja yang sering memunculkan persoalan. Alam memang mindsetnya sudah itu dan negatif thinking. Ika positif doh teman aku. Sangonon mah amat pendeta Robert Topia. Orang melihat ini si Robert ini nggak ada bergaya nih katanya pendeta Robert. Begini-gini botak lagi begini katanya. Tapi jangan main-main kita. Ini bagus pelayanannya. 2 tahun di sini aman damai, nggak ada ribut kan? Aduh naribu marbadai perhala duduk puan ama puan ini si tua do pandita ngara kan? Bagus dia. Jadi unak tani lejol maon, sian hadir sian titel nam jawab apa tidak. Kalau dia doktor atau profesor belum tentu begini. Tadi bawanya semua perhala dusinto kepada pemahaman kayak Rocky Gerung kan? Selesai lagi tak? Rocky Gerung kan gitu dia ahli filsafat, tahu dibawanya untuk kemana-mana. Ujungan ke laut juga airnya kan? Itu. Alai na poso di bata na poso di mana poso di bata na manguloi kata di bata tidak berkata lain selain kejujuran. Simpel lu jamita ton. Mulut apa jenggan jeng bodoh kejeki non. Karena kita kan ini mau mengujakon kan. Mandok kata lagi banyak nanti. Mungkin satu mandok kata dari mewakili ruas seluruhnya sama perhladu. Ya mungkin ada yang ini lagi nanti kan nggak enak juga lah ikut juga aku ngomong kan gitu. Jadi dong, jadi Allah ini mertua mahita. Olo dobe Tuhan ini mangaleon na poso na tu portivion. Marudang olo be. Soal tiki zaman pada Nairobi, uripas sama sudi katanya. Siapa itu yang apa itu penurang apa itu? Yang
banyak panuriran apa itu, yang palsu itu, yang dibunuhnya semua itu. Elia. Matua dobe. Jadi di hita saluhutna. Persoalan mangulau nadingkan itu sebenarnya tidak susah. Mula adong na tekad niat di hita. Laho pajorok kondiri tutuani mangulan akan nadingkan. Mulai di audison ondingnya mau makan babalu nani rupa napo situ ndak susah. Jokowi ngamangulahoni. Gabi tiruan di mana di Portivion. Jokowi. Nakpe kurang tantangan hambatan di mana ada jalan terus di mana. Ala ngasoma di mana mangulahon nak kena dengan sian mulai toru bawah. Ngadihilalai mana gabi napogus na sedang-sedang di pemerintah sudah sampai ke tingkat atas. Haposan di mana. So ini do nak kita saluhutna haposan mahita di Tuhani. Nak pe bermacam latar belakang kita alai anggo di Tuhani sadado. Tuhan itu nggak mempersoalkan itu, yang dipersoalkan tokin na mau, pulau lu jadi bang asonon kan, iya kan, itu. Ayat 10 itu guru kamu mah membahen nadinggan, luli hamu mah pitur haminan rupa patikos samu mah disudi. Sebenarnya di gereja ini juga sudah dilakukan. Ale masalahnya masalah pelaku doh. Sarupa do HKBP Amanginang, kemarin baru dia selesaikan sinode godang. Salah satu keputusan yang paling berat itu hanya satu. Badan pelaksana orang apa namanya? Pengelola sentralisasi keuangan. Badan pengelola sentralisasi keuangan. Itu sudah diputuskan. Badan pengelola sudah, tapi orang-orangnya siapa? Kan itu? TKI HKBP, tiki tahun pemberdayaan sudah diberdayakan. HKBP ke ruasna, na profesional, na walu, na burju, na ulu magle roha, na pikiran, na hepeng na sudi. Ikan diberdayakan. Giliran ini mencari orang-orang yang duduk di badan pengelola ya, pusing. Ini dia hapor syarta. Dakpos berohata tuakka ruasna tajamitai, dakpos berohata tuakka pandita, nama ngulun HKBP on. Dakpos, ini persoalannya hanya di situ. Dakpos rohana. Adong kecurigaan. Molo dakpos rohata tuak kajol mana tapar mahani tangnya kota jamitahon. Itu juga dosa. Dulu dia profesional, yang profesional lah kita ambillah pengelola ini. Soalnya mau dikelola tiap bulan ini 50 miliar, 60 miliar. Molo turuas sebuah roh. Ada masalah saya kira. Mau berdabudah betul Tuhan ini kan ini persoalannya. Sentralisasi sudah oke. Sejalan. Langsung main 3. Parbalanconnya ke PNGT, Pengelola Gotiki. Nanias kakak Nusani Porus. Dot anggaran distrik, anggaran resort. Bagaimana anggaran lain-lainnya? Marasong dia peralahannya Tuhan kan ada. Pos barhat abasado Tuhan nyate. Kalau parserpong itu apanya? Apa basado Tuhan ini kan? Ya, semboyannya apa istilah basado Tuhan ini. Begitu kena masalah hampir tak basah kan? Itu. Ikopos rohata. Jadi ondo hasil di sini udah kurang sentralisasi saut mai onma laho manguru pidon. Tuakka dongata. Ada keseimbangan seluruhnya. Jadi mau di Jakarta pemanjalo balanjo kadongata panita sakalas nasi da sarupa tanggungan sarupa jabatan sarupa di sude. Bisa manjalo contohnya 20 juta, bisa 5 juta. Sugut nggak sarupa be. Kan itu? Tak pola apa tubuh-tubuh, nasarung otoritas ini porus dalam timbo, otoritas ini presiden, tidak ada itu. Yang ada holong. Itu gion do hita, laho, malua hita sian dosa,
Malua hita sen uhuman di bata, ikon arong doholong di hita marpanarihon. Manarihon akadongata. Hamu peruas di huria di sari kamu ke pangulan nagok dia KBP. Di sari kamu akan marmahani kamu. Kita sama-sama manarihon. Itulah namanya holong. Jadi sentralisasi pe na batubon holong don. Lamang gulahon na denggan don. Pasirikon aka na hurang denggan. Jadi kita harus maulah sama dengan sesama. Ajol madohita. Alane melate madu Tuhan. Rap mahita tujul narion. Lau patubu nak kena denggan di tonga-tonga ni huriat HKBP. Jadi amang pandita Robert Hutapea. Borhat ma amang ngate. Kalilingon pos permingguan Bintaro do. Saya dilayani hamu kan. Akhirnya dibayar mahamu tuh HKBP Bintara. Beda tipisnya itu. Ya kan? Bintaro Bintara. Orang pola pikiri. Ala sentralisasi domang preses dah perlu pikiri sudah. Sarupa nama gaji kudu Pandita Samuel non. Bukan itu. Kita bukan karena gaji. Tapi bohado barita oleh sahat. Tuate ya ni ruas ni huriata mangulu nasida. Ulu membenandingkan. Taingok mai. Kan itu mangulah nadingkan ranking satunya adalah meloringgas samo Rotu Bagas Joro Martangiang Marsardo di Bata Ido. Anggo masalah hamulaton sejauh baru dikirim kan online do sudah kan baru pakai rekening doa di sudah kan kasumbangan baru alai si horor di Bata rapita masuk adu pandu di Bata ondo di Bata manuhuk silangon maka dia vertikal horizontal kita lihat yang kesini itu dia yang sana tuh kita nyambung jadi sondo Tuhan isadarion alai di tahilala do roi bangsa dari sejuk do tahilala persoalan dok di Bata, tapa borhat ma pandita ta, baga salah seni roha, ngasuan biak kena dingkan nauli bartanoli di Pakobason Sida dan Salilingon. Kita berangkatkanlah pendeta kita dengan baik. Dak pula mandokon, aso belga-belga, bek kamu tu amplop ahai, warna apa ya? Warna terong itu ya, amplop khusus. Dak pula, letang hangyak ke ma pandita ton. Asa dingkan nasida makobasi dia ke Bintara. Songoni nang amat tapan dari pambarita. Akan burjuru di tongos Tuhan itu HKBP Serpongon. Termasuk amat tambarita. Dipertahankanlah itu. Amin. Maulati masun rohmanami dioleh Tuhan na basa. Di bagasan minggu sadarion marsar hamido hotto di bagasan lasni roha. Nata peli Tuhan borhat. Sahala nahina holonganmu. Parhobas di hurion nama nguduh kurion salin 2 tahunon nama tapada terbedu tapia. Ala di tongos sodali Tuhan pandita na burjo mata pada Samuel lambarita la manguduhon manguduti. Aku basi nama tahu tapia di HKBP Serpong apa resort Serpong. Oh matok tong itu mandongan ina sida. Asa salupa kebenan sida hombar tuman roham. Lam moru akan na ulu marjahat. Dalam gurang akan na mangulahon nadinggan. Toni minggu sadana lituan pasu-pasu masude ruas ni hurian do parahalado asa sada hamil Tuhan lopa tulus lo mandiroham marhite program HKBP sentralisasi keuangan asa mardame sonang siam mulai gijang satu toro li Tuhan lama kubasi huriam asa sude mardame sonang laho mambegi dohok manuat na kenadingkan marhite barita nauli najinaro nasida asi maroham pasu-pasu maminggu nami sadarion, pasu-pasu maulaon paborhat tono pangujak konon. Asa marujung di bagasan damai los ni roha, asi roham. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami, tangihon pangidon namion. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 624 Huhut apa penguma peliata sikata mandok moliate disaluhut pakobasion ni ang padita Robert Hutapea Marede mahita. Jesus,
mamanami.inanami, obartu acara natar surat dihita, naung di tongos nisian distrik, anon di acara bagian nomor 21 Mandokhata, Cimai Pasat Hami Mandokhata, sahalak mewakili ruas dohot parahalado dohot pasaton Cindramata. Dan tauduti ulauta, masuk mahita marede sian nomor 650 tapuji matuhata, Roma amang padito tapi. Amu ruas dohot parhala dunia HKBP Serpong Resort Serpongon. Tadariom pabur hatot tama amat tapanita Robert Hutapea sarjana teologi. Do keluarga. Lau makubasi tu inganan pakubasion naim baru. Ima gabi uluan ni huria mana pimpinan jemaat di HKBP Bintara Resort Jaka Sampurna Distrik Sapulusia Bekasi. Mangihuton surat keputusan ni purus HKBP. Atau tabegi majolo di jahahon surat keputusan taringot tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 474 garis miring PDT garis miring SK garis miring 08 garis miring 2022. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya. Memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Robert Hutapea Sarjana Teologi, tanggal lahir 8 November 1972, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Serpong, terhitung mulai 1 September 2022, menjadi pimpinan Jemaat HKBP Bintara Resort Jaka Sampurna. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 19 Agustus 2022, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani di stempel. Kamu amang Pandita Robert Hutapea Sarjana Teologi, nunga dipegi hamu surat keputusan ni Eporus HKBP, nuaing hupaborhat mahamu lahu makubasi, gabi pimpinan jemaat mana uluan ni huria di HKBP Bintara, Resort Jaka Sampurna, di bagasan goar ni di bata ama do anak Tuhan Yesus Kristus, do di perbadia. Amin, saya dipasu-pasu di batama, sude uran muna na selaun di HKBP Resort Serpongon, bain sangap di guarna. Los marition pinasahat mahata mauliate Tuhamu di siala pakubasion muna na salilingon martang yang mahita. Ali tuan di bata mauliate ma di pasar rohanami tuho alanong didungani ho na selaw nama nami Pandita Robert Hutapea Sarjana Teologi dohor keluarga makubasi di HKBP Resort Serpongon. Saya pasu-pasu manasa pakabasion nasida na salaw nai. Nungani jala pargogoy mana sida marhobas di HKBP Bintara Resort Jaka Sampurna marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami upasat tami tangyang nami otuho. Amin. Marede mahita, kemarede mulak matuhudulan namang Hutapea, jala Roma tuco lamang Padita Samuel ambarita. Nanganang itikip mga lema
Hamu ruas do parhalado ni HKBP Serpong, Resort Serpongon. Sadarion ojak konon ma amang Pandita Samuel Togar Hamonangan Ambarita Sarjana Teologi. Do keluarga, gabe Pandita HKBP Resort Serpongon. Mardu mutusi tabigi majolo surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP. Dohot ulaon ni Pendeta Resort, naikon ulahonon ni Nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 473 garis miring PDT garis miring SK garis miring 08 garis miring 2022. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piara Jatarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Samuel Togar Hamonangan Ambarita Sarjana Teologi, tanggal lahir 25 Juli 1969, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Kutabumi, terhitung mulai 1 September 2022, menjadi Pendeta HKBP Resort Serpong dengan ketentuan sebagaimana tertuang di dalam surat keputusan ketetapan ini. Ditetapkan di Piara Jatarutung pada tanggal 19 Agustus 2022, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani, distempel. Hujau kami ma ulaoni Pandita Resort naparjolo, manguluhon resort rabdohot parhalado resort. 2. Manguluhon Huria sabungan ni resoti rabdohot parhalado partohonan. 3. Manguluhon rapot resort, rapot parhalado resort, dohot akarapot na marumang tirket resort. 4. Mamikiri nasa narikot na tao panguluhon, dohot paheheon Huria, dohot parhalado na di resoti. 5. Maniroi aka Huria na masuk tu resoti, laho manggohi tanggung jawab na. 6. Patuluson haputusan ni Sinode Godang, rapot Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, rapot Majelis Pekerja Sinode Distrik, dohot rapot resort. 7. Mangaramoti dohot maniroi parhepengon, dohot harta ni Huria na masuk tu resoti. 8. Patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon, statistik dohot keuangan resort, tu rapot resort, dohot reses. Nunga dibagi hamu surat keputusan ni pucuk pimpinan KBP, taringot tu penempatan dot ulon muna songon Pandita Resort atau nama nukun ma au nuaeng di hamu ijolonia kadongan amar pungudison do dijoloni Tuhan Yesus Kristus Raja Jalada Puna Huriai naolo do hamu ujak konon gawi Pandita Resort di HKBP Resort Serpong Distrik 21 Bantenon. Jalan naolo do hamu mamilihon diri muna mangaradoti akka uloni molosongoni rohamuna alusia muma. Naulo doau, sai didongani asini rohani debatama au patupahon saluhut nai. Nuaeng hujakon mahamu gabi Pandita Resort dia KBP Resort Serpong, Distrik 21 Banten. Di bagasan goar yang dibata ama anak naton Yesus Kristus dohot to di Purbadia. Amin. Saya dipasu-pasu di Batama, sudi pakku basion muna 7 lanon. Martang yang mahita. Ali tuan di Batama lihat barohanami diho. Ala di luas ho ojak amanai Pandita Samuel Togar Hamonangan Ambarita Sarjana Teologi do keluarga. Lau makubasi di Resoton. Asi maroham. Lehon maton dimna badiai margogoyon nasida. Mamparsahalai do mamparbisuhi. Asapolin di baritaon nasida hatam. Lehon hahipason. Etuguon do hiras ni roha. Lau mangaradoti sude ulaon ni di Resoton. Tupahi mas saluhut nanula nasida. Asamar parbuai di roha dohot di ngolu ni ruas ni huriam. Jalo matang yang namion marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kamu akadongan. Ruas do parhalado ni Resoton.
Jakon hamuma amang Pandita Samuel Togar Hamunangan Barita STH, Rabdo keluarga Makubasi di Resoton. Alusiamu. Ujakon hamima hamu amang Pandita Samuel Togar Hamonangan Ambarita STH, Rabdohot keluarga, saya dipargogoi Tuhani mahamu mangula direso. Marid de Mahita. Binasaat ma tua mata Pandita Samuel Ambarita ke keluarga Laupasaton Hatapatujulu. Salam. Nahu parsangapi hami amang preses Distrik Banten, amang preses Distrik 32 Lampung, amang Pandita Robert Hutapea beserta inang, seluruh parhalado, amang, inang, resort HKBP Serpong. Yang kami kasihi, seluruh jemaat HKBP Serpong, amang, inang, naposo, remaja, dohot adik-adik sekolah minggu. Yang kami kasihi juga jemaat kami yang mengantarkan kami ke tempat ini, HKBP Resort Kota Bumi, Lampung. Serta yang selalu mendukung pelayanan kami juga, seluruh keluarga besar Ambarita dan Borusihite. Beserta Ama Ina Parhalado, HKBP Resort Kayu Mas, Jakarta Timur. Dan yang mewakili ada adik kami juga, HKBP Perbaungan, Deli Serdang, Sumatera Utara. Puji dan syukur kepada Tuhan, karena kasih-Nya pada hari ini, boleh acara ini berlangsung dengan baik. Tidak ada yang secara kebetulan SK Amang Pendeta Ambarita ke sini, tetapi Tuhan yang menghunjuk. Kiranya selama kami di sini melayani, naniuluhoni Amang Pandita Ambarita, dan kami sebagai pendukungnya dan tim doanya, istrinya dan anaknya ada 3 orang, Daniel Ambarita, Naomi Ambarita, dan Rahmat Ambarita. Margogo mahami amanginang, seberapa lama kami akan melayani di sini. Kiranya Tuhan memberikan kesehatan, kekuatan, dan damai sejahtera buat seluruh Parhalado, Resort Serpong, dan seluruh jemaatnya yang kami kasihi dan cintai. Horas ma amanginang, danggodang naboy sidohonokku, marsaur mahita tujuloanon, di bagasat tuhatai. Horas salom. Mulai tema di Tuhata, mulai tema di amang preses abakku. So ninang di preses nami, donga sahuta, donga saguar amang
Padita Samuel. So hindi nang dong aku nga di pa jojor inang Padita na King sa Kota Bumi, Kayumas, adong sa halaksyan perbaungan. Mulai tema dito hatta, dang gudang bedo konon nami, ang gunahawingot gudang hagaliok kudo, ang gudiroko kamu, hama halubiok ko, saya sulit mengatakan itu. Leng gudo ko kamu mahagiliw muna, pasti ro hatop-hatop gudokon. Jadi tangga ko kamu mahami, makobasi di tonga-tonga ni risoton, khusus na di sabungan on. Horas madita saluhuna. Nuaing pinasat ma tiki pasaat hata pertandingan tu amang Padita Robert Hutapea dohot keluarga. Tati kiama. Mula tema pinasa maperjulutin atta sore pada. Shalom buat kita semua. Pertama-tama kita mengucapkan syukur pada Tuhan yang telah memberikan waktu dan kesehatan buat kita semua sehingga kita dapat bersekutu pada siang hari ini, acara kebaktian sekaligus temu pisah buat kami dan Amang Pendeta Hula-Hulaku. Nah, hormati kami Amang Preses Distrik 21 Banten, Amang Pendeta Juniaster Hutauruk. Yang kami hormati Amang Preses, Amang Pendeta Samuel, Preses Lampung. Nah, hormati kami Amang Sekdi, Amang Johannes Butar-Butar, Yosep Butar-Butar, sorry. Nah, hormati kami Amang Pendeta Emeritus, Amang Edison Simajunta, Dohot Inang. Nah, hormati kami angginami Amang Pendeta Siregar, Dohot Inang. Nah, hormati kami Amang Pendeta Daulat Martin Hutagaul, lam tu siha na Amang Dohot Inang. Nawaholongi na 2 tahun lebih rapak kita di saluhu na aka pelayanan na subuhi halu pahon saluhu na sa resort Serpong Dohot di keluarga. Asonari nga sarupa bita sama statusnya, tapi tetap semangat. Nahuhaulong isaluhu na Amang Inang dong aku parupuan na posobulung remaja sekolah minggu Dohot tamu na Rosian Lampung Dohot na subuhi huhaguari hami. Memang 2 tahun 2 bulan kami di son. Alai molohu pikiri herana sebentar. Alania haro kami di son COVID. Semua dibatasin. Diojakon kami son terbatas. Persauran terbatas. Serba terbatas. Alai puji Tuhan. Kebaktian jam 8 tadi lumayan banyak. Jala sonari gudang do. Alaniaha dilihat Tuhan dihita kesempatan bui tatap muka. Molo dibain Tuhan itu hita songon na diojakon kami di son di tanggal 16 Agustus 2020. Gimana ya? Ale puji Tuhan bui hita marsaur dengan bui marsi jalangan. Molo kami diojakon di son tidak bisa sama sekali. Makatai mungkin dibatasi. Alasalina udah mau lihat tema di Tuhani. Boy dilihat di hita kesempatan yang luar biasa. Jadi di saluhuk na parsaurata Amang Inang sa resort Serpong khususnya di Sabunganon terbatas duna bui hubay kami.
Holan na binereng munedo na buhay terbaik kami. Alani hahurangan nami na matya gudang. Tawa mana denggani. Asa anggia tetap parsaurata tujolano denggan. Alana gak terlalu jauh antara Banten dan Bekasi. Mungkin Rabu apalagi dong aku perempuan ya. Saya mengharap tahun depan ya Ketua bisa kita bertemu lagi seperti beberapa bulan yang lalu di Taman Budaya Setu. Kita cukup sukacita di sana dan itu menjadi kenangan buat saya dan juga buat lansia juga yang penuh sukacita kami di sana di akhir-akhir pengulangan kami di son membuat kenangan yang banyak. Walaupun kami sebentar di Serpong ini, banyak kenangan yang bisa saya ambil. Alani amang inang saluhutna, nawaholong itang yakok kamu hami. Asang giat margogo hami mangula di HKBP Bintara. Jala dilehon hasehaton, torang niroha. Di saluhutna akahurangan nami poloko kamu maisan rohamuna tabuak mana denggani saya dipasu-pasu Tuhan masa luhukna keluarga ta saluhukna akan nata ingin hon Tuhan mana pasatoni di hita songon hatani situa-tua maya hudok napuran tano-tano rangging marsi ranggongan badata pada udao terditai marsi gom-goman. Saya Tuhan na mengaramoti hita, horas mahami na melayani di pelayanan baru di Bintara, horas mahamuna na tinggal kami di resort Serpongon. Songonima na buhay hata upasahat mulai ate horas. Manabay hatan inata, dihamuna ka amang inang na poso bulung, hangkin na pinarebot. Di 2 tahun lebih kurang persaurata di resort nang di Huria nang di Nahumalia ke satu distrik Las Roha jaka persauran naulinaringkan jala tangekok kamu hami di HKBP Bintara asa di bagasan hahi pason di bagasan hasadao ni Roha bui lam tu majuna akka pakubasion di hurian itu hatta tuakatiki nanang ro di saluhna akka pambahenan na humurang salapuhok kaum mai roha pikiramuna jalan marsanga maramulia ma tu hatta tujulan nyarion horas ma dita Horas. Hot mamang padita.inang joncong dison alai keluarga boima mula tuhudulan anak-anak. Nasad matiki na mewakili ruas dohot parhalado amang situa John Peter Hutapea romahamu tujolo amang. Jadi sekalian ma tujolo ka dongan parhalado para tahun sian HKBP Serpong. Katanya parjolo teh, oke. Parjolo mandok moliate mai tatu wata, ala dilihat dope hita haki pason, bui hita marminggu di permingguan sadarion, ima na parjolo, pabor haton keluarga nemang pendeta Robert Utapea dot inang dot keluarga, dot songoni mangujakon amang pendeta Samuel Ambarita dot inang dot keluarga di HKBP Serpong sadarion. Nah hormati kami na parjolo amang preses Banten amang pendeta Yunias Terutauruk dot amang padita Samuel Sitompul preses distrik Lampung. Nah hormati kami amang pendeta Robert Utapea dot inang dok songoni amang pendeta Ambarita dot inang. Nah hormati kami amang padita
naro yang distrik emang pendeta Pontius Siregar. Nang hormati kami sude emang padita na sa resort di Serpong, suaksoni inang padita na adong di resort Serpongon. Nang hormati kami amang padita emeritus na adong naro di Bagasan Sadarion. Nang hormati kami sude dongan nami parhaladu amang inang naro sian pagaran suaksoni na adong di Sabunganon. Nang hormati kami sude ruas dohot paralado na sian gereja HKBP Kota Bumi na manaduhon amang ambarita do keluarga. Dok songonnya holongi kami sude ruas ni HKBP Serpong do ruas saresok Serpong amanami inanami suak songonnya kana poso bulung dohot akar remaja. Isadarion songon nataboto tapa berhat ma amang pendeta Robert Utapea dohot keluarga uinganan pelayanan yang baru ima di HKBP Bintara Resort Jaka Sampurna Bekasi. Alani kami dison mewakili sudi nasa resoton amang pendeta dok songoni akar ruas pasaton mauliate gudang pelayanan niamang nasa lelengon nakpe hira-hira 2 tahun hita marsaor nakin nunga di Padar Inang situasi COVID dan yang lainnya. Alai kami sebagai parhalado do ruas madok moliate ma di pelayanan niamang nasa lelengon mansedinggan masauli jala udang si ingoton di amang pengguna diok nang preses nakin amangon tetap melayani dengan hati yang sukacita dimanapun berada baik duka cita maupun sukacita amang selalu hadir. Itulah harapan kami amang dot inang di tempat munanai baru songona upataro kami na tanggal sia Oktoberi tanggiat ma tambah marbungaran atani di bata pelayanan ni amang pendeta Robert Utapea dohot inang disan. Demikian juga kepada anak-anak kami ya Morel yang tidak bisa hadir karena kuliah di Lagu Buti, pada anak kami yang Likan dan Sintong tetap semangat mendukung Bapak ya, sukses kalian dalam studi agar menjadi orang yang baik nantinya. Ima hata tuhamu amanami pandita Robert Utapea do inang buru malau. Selamat melayani ma di tempat yang baru, Tuhan memberkati. Napa duahon selamat ma datang ma di amang pandita Samuel Ambarita do inang guru sihite sama anak dia tadi saya dengar tadi Daniel, Naomi dan Rahmat. Selamat datang di HKBP Serpong, selamat melayani di Son Amang, HKBP Serpong, do Pagaran, tambah pos di Bintaro. Pos do Rohanami, tinggan pelayanan Amang di Son. Suaksongoni, tudungan nami nasian Lampung, mulai atema di Haroromuna, tada do hamu haulong tuang padita tahun, ditaruh kamu, tapi dau perdalanan tari parlaut, sian Kota Bumi. Oras mahamu, anon mulu tungmula pe sianon, mulu adong, nah urang lobi sambutan nami Mbak Mangedo mati amang. Jadi songonima hata yang kami mewakili ruas dohot parladu na adong di HKBP Serpongon. Mulyate mak. Loma dengan parar tahun dohot fungsionaris. Singkat ma pangeduan nami singkat mata paketi kita alang ngagodang ruas tanah mulak unang tapaluas ruas tanah mulak dang manjalo pasu-pasu sian tuhata. Nah, salam buat kita semua. Nah, hormati kami sudah amang padita namang ihuton parmingkon apala di Arianon, sudah dongat parhalado, sudah ruas ni HKBP narap dot kita, tongoninang dongan nami nasian Kota Bumi, mang ihuton amang madongannya amang pendeta Samuel Abarita dari tugasor di HKBP Resort Serpong. Perjolo mewakili sudah fungsionaris ni HKBP Serpong. Pasaton nami cenramata songon nong diatur hon di aturan ni HKBP di Serpong dohot nong tahasomal hon. Cenramataon sia sude ruas ni HKBP Resort Serpong do. Sabunga Serpong
Tongotad dan hamuletion nami di pakobasion ni amang pendeta Robert Hutapia Nasalilingon 2 tahun 3 bulan di HKBP Serpong. Udang amang aka parsawarata selama 2 tahun 3 bulan di Serpongon. Tangiduan nami akan nauli nadengkan di Matabuan di buan amang tu tempat baru di pelayanan amang. Jalan marhition ati adong nahurang lobi pabenan nami di parsawarata selama 2 tahun 3 bulan. Mohon maaf tu amang tangyang nami dengan amang makobasi di huria naib baru, tongot tiki di Papua di huria di san, aka sudedo huria masih buan ragam na, aka permasalahan na alai posrohan nami, boy dengan no makobasi amang di san. Tongon manang marhition otik donon nami, tu amang pendeta Samuel, abarita do inang do keluarga, selamat bertugas amang di huria KBP Serpong, tongot pribadi, macelas rohan nami nak yang di do kenamang, di haga leoni do amang dari dahagugon di Tuhan. Jalahami pe songop parhalado manang songop fungsionaris di HKBP Serpong dak hagogon nau pangasau kami. Aga leon nami do di hasa daun ni rohanami. Jadi rak mai tamang makobasi di tonga-tonga ni hurian itu hatta di HKBP Serpong. Anggia mah marparbue pakobasion nyamang di tiki namang ihut. Imana bu sidono nami marhideon upasatami macen ramata tu amang padita parjoloma amang tu amang padita Robert Hutapea. Jadi hobar nang ta sepakati ipasahat amang wa Ricardo majutak mak tapatu pasian tabungan. Asbang. Tapuji matuhata, huhut joncong ma hita saluhutna. Roma tujolo akadongan namar baju parhobas. Tatangnya koma pilihat tamar tangyang mahita. Ali di batama namin na banua ginjang ho do harora di saluhut sila leho na denggan do nasoli basa na malutus. Pasat kami masya na lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo magabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa huparsiak kami pilihanon. Pati bulhun harajam di tengah-tengah ni huriam do di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite to dim. Asalam hutan dahami godang ni silon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mau liate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Aliama nami na di Banua Ginjang sa pinorbadia magwarmu. Saya ro maharajamu. Saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon sokon di Banua Ginjang. Lehom matuhami sadarion hanggoluan siapari. Sesa madusa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Punak kami togihon tu pangucunan. Balua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon ton di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Kupangi dodo hormat tu hita, ala omma borha panitata di son ma jongjong panitata na borha do naro, asa tajala ma sianoma masuk sianoma keluar, masuk ma itu son. Iya, dah langsung aja dulu nanti aja betul-betul itu. Kalau marputus. Ya, jadi Roma itu manjalan sini, pola manjalak perak pola tapi kira kenasing, iya. Ya, menjalang peati buah adang ni sombe nasi dari minggu narodo seterusnya nang kepala terakhir tajalang nasida. Asadong singoton nasida siak kita lambok do HP tangan jari-jari ni na menjalak pandita tahun. Roma hita. Ya, kita. Ya. Ya. Tuhan